Namaste, bonzour, vanakkam, assalamu alaikum, namaskaram. Mo pe fer mo deziem video kouma mo ti dir zot, me set fwa si mo vinn avek de trwa sizesion. Kouma mo deza dir zot, mo pa pe vinn fer politik ni deba. Mo pe esey aport mo soutien a mo ti lil Moris. Alor, kouma zordi nou pe trouve kouma sa viris la pwisan e violan, ena bann sertin dimoun ki ankor pe sou-estim sa viris la. Alor lafami, omwin konsians, ena dimoun pe perdi zot fami avek sa viris la. Kouma mo deza dir zot, nou enn ti pei. Ekout bann konsign ki pe donn nou pou anpes sa propaze. Alor, avan ki mo koumanse, mo aport bann sizesion, mo bien presize bann sizesion. Si zot dakor avek mwa, partaze o maximum pou lotorite trouv mo sizesion, zot panse, zot analize si li bon ou pa. Alor, mo premie sizesion, se ke vi ki sipermarse inn ouver, laboutik, nou trouve tou dimoun pe trouve ki boukou dimoun pa pe respekte bann konsign e bann konsey ki bizin respekte pou anpes sa propaze. Alor, mwa, mo dir enn sizesion, mo premie sizesion, se ke nou ena senk lavil e nef distrik. E sak lavil, sak bann vilaz, zot ena prezidan vilaz ek zot lekip. Bann lavil ena zot prezidan minisipalite ek zot lekip. Mo donn enn exanp. Enn vilaz, li ena so prezidan vilaz ek so bann konseye. Petet zot kapav set, wit, vwar plis mem bann dimoun dan zot lekip. Sak vilaz ek sak lavil ena bann kartie. E si sak konseye pran enn kartie dan zot lavil ou vilaz respektif, zot pran enn kartie, zot vini pas enn kominike enn zour avan ki zot pou pas devan laport dimoun, zot fini dir, be, fini pare zot lalis komision ki zot ena pou aste, demin mo pe pase 9 er ou 10 er, bann sizesion koumsa. Zot pase, zot pran zot lalis. An paralel, nou met enn barem, enn barem 3000 roupi par lakaz. Ou pa gagn drwa aste komision plis ki 3000. Li pase, li pran lalis la. Par zour, li fer 10 ou 15 lakaz, sa depan. Li fer 10, 15 lakaz, li al sipermarse, li aste li, li vini. Li montre resi, li donn resi, e donn li, bann la regle devan laport mem, li amenn so laparey, ena diferan, nou kapav peye par kart, par ninport ki mwayin, par cash, peye direkteman, personn pa sorti dan zot lakaz. Ou aste seki ou anvi, me ou ena enn barem, 3000 roupi. Mwa, mo trouv sa ki enn meyer solision pou anpes dimoun sorti depi dan zot lakaz, pa al fer lake devan sipermarse, pou evit sa viris la propaze. Mwa, mo trouv sa enn solision. Aster gete zot, si zot trouv sa enn bon ide, ki personn, e sirtou otorite, bann gouvernman, kapav met enn lalwa si zot anvi, bann dimoun ki pe sorti pou initil, donn zot enn lamann. Mwa, mo trouv sa enn sizesion koumsa, pou evit dimoun sorti. Ek mo deziem sizesion ki mo'nn trouve ki deza fini ena bann lasa an lign. Deza fini ena bann asa an lign, mo trouv li bon, mo pa dir lekontrer, mo trouv li bien bon. Me zis ki ena bann dimoun ki alerzi, ki vezetarien. Par exanp, ena bann la vann par pak. Me sa pak la, ena bann zafer ki ou pa bizin. Aster ena bann dimoun ki bizin enn sel zafer dan sa pak la, li bizin aste sa pak la an antie, kot li pa pou servi leres. Mo pa trouv li lozik, kot ou bizin enn sel zafer ladan, ou bizin aste sa pak la an antie. E sertennman pou bann sertin dimoun ki li ser. E ki mo sizere, mo sizere ki met li open, la Saint-Denis, ena boukou sipermarse, met li open. Dimoun la aste seki li anvi, me met enn barem, kouma mo deza dir zot, met enn barem 3000 roupi. Dimoun la pa gagn drwa aste plis ki 3000, li aste seki li anvi, li anvi aste so manze, so prodwi de baz, so labwason, so sigaret, li aste seki li anvi, me li met enn barem 3000 roupi. Koumsa, dimoun la evit sorti depi dan zot lakaz, nou pou evit kelkepar ki sa propaze. Sa mo bann sizesion, mo de sizesion ki mo pe donn zot. Si zot trouv li serye, partaze o maximum. Ek kelkepar sa, si zot mars kot a kot, sa premie, deziem sizesion la, mo trouv li, li pou ase korek. Si premie sizesion, kouma mo dir zot, bann minisipalite ek bann village councillors la, bann la, pas lakaz par lakaz, zot fer 10 lakaz par zour, pou bann dimoun mizer ki pena koneksion internet, pa kapav rant dan internet pou fer asa anlign. E deziem sizesion la, bann dimoun ki kapav aste anlign, zot, si zot aste seki zot anvi. Koumsa, evit dimoun sorti. Ek mo trwaziem sizesion, ek mo dernie, se mo trwaziem e dernie sizesion, se ke mo ti pou bien kontan si bann lotorite trouv enn formil pou bann dimoun ki andikape, bann madam ansint, bann dimoun ki ena randevou pou zot loperasion, trouv enn formil, omwin pou zot resi al lopital. Ek si nou koumans dezinfekte bann lavil, bann vilaz e bann kartie, ki omwin bann popilasion pou soulaze. Mwa, seki mo pou dir pou mo terminn mo video, se ke lafami, la nou pe dan lager. Kouma mo dir zot dan mo premie video, nou dan lager. Sa viris la, li pa get ras, li pa get kouler, li pa get ki kouler politik ou kontan. Li pa get laz. Alor, respekte konsign lotorite, seki pe dir nou, nou respekte fami. Alor, mo espere ki sa mesaz la, zot bien apresie li. Mo tien a remersie bann kamarad ki toultan inn prezan pou mwa, a sak fwa ki mo rod zot konsey, zot konsey mwa. Mo tien a remersie Bain Navi Nounou ki toultan la. Mo tien a remersie li boukou. Met Sunil Birou ek mo bann fami e sirtou mo bann kamarad ki zot la touzour. Mo donn zot bann lide ki mo panse, bann la dir wi, fer enn video. Mo tien a remersie zot. Lalis tro long, ena tro boukou kamarad ki'nn konsey mwa bann zafer koumsa. Be, mo pans li koumsa, aster si zot trouv li bon, partaze o maximum pou evit lapropagasion, fami. Si ena pou fer enn trwaziem video, mo trouv enn bann sizesion pou nou ti Lil Moris, mo pou fer enn trwaziem video. Enn sel lepep, enn sel nasion, nou kapav konbat sa viris la. Om Namah Shivaya.